zunkhum ahi zongin, cancer cih dan ahi zongin ah natna tuamtuam lakah na kiveng nuam hiam? Na kiven nop leh hih zatui pen na ne lecin, hih zatui pen hoih cihtakin hoihin kilem lohpih cih bang a nei ngiat lo zatui khat ahi hi. A hoihnate themcik khat gensuk pak ni. Hih zatui a nete pen teek haksak hi ci maw. Tua ciangin ah i theihna lam pen hong khangsak mahmah hi ci. Thuciaptehna lam zong hong hatsak hi ci. Tua ciangin ah numeite bang hileh a sam nangawn uh zong pen hoihsakin ah nungtasak hi ci. Tua ciangin tulai bang natgual tam ahih manin ah natgual lakah zong hong veng hi ci. Tua ciangin ah cancer natna a nei, na neih khak ding na dah leh zong hih ne lecin cancer natna ngah theih nading panin ah hong dal hi ci. Zunkhum natna a nei khin na hih leh hih ne lecin na zunkhum pen hong kiamsak ding hi. Lungtang lam buaina a nei na hih leh zong lungtang pen hong thahatsak hi. Vun hoih lo na hih leh zong na vun pen vom lua ci, san lua ci ahih leh zong hih ne lecin nang a dingin hong hoih ding hi. Natna tuamtuam hih in ah damsak hi. Tua ciangin ah i nek khat peuhpeuh pen i gil sungah muat thei pak lo a om ciang mihing kibuai ahih ciangah i gil sung a tung masasa pen muatsak semsem in ah hoih mahmah hi. Tua ciangin ah gil lam dam lote dingin ah zatui hoih mahmah khat ahi hi. Tua ciang asthma dam lo, huih dingna lam ahi zongin a tuamtuam ah tua dan buaina a nei na hih leh zong hih zatui pen hoih mahmah hi. Tua ciangin sikhang ahih kei leh si kiam lua cihte a dingin zong hih zatui pen hoih cihtakin ah a hoih khat ahi hi. Tua ciangin ah khuasik ding, cisa ding, hek nuam lo cih bangin ah na om leh zong hih zatui ne lecin dam pah lian ding hi teh. Tua ciangin kum upa khinte a dingin ah tha hatsakin cigolh ahi zongin a tuamtuam pen damsak ahih manin ah hih zatui pen hoih mahmah hi. Tua ciangin ah um mai mite a dingin zong hih zatui pen hoih mahmah in ah tawl damsak baih mahmah hi. Nek loh a phamawh zah in ah a kituat khat ahi hi. Tua hi mah bangin ah nek limlim ding, um maite a ding ahi zongin a diakin ah zan sawtpipi a hakte a dingin zong hih zatui pen hoih cihtakin hoih hi. Hih zatui pen ni khatin ah nih vei zing le nitak a tui tawh hel a nek a dawn ding ahi hi. In hih zatui a deih na hih leh kuate in kem a koi a kingah ding hiam cih dotna tam ahih manin ah SHPL company in bawlkhia in ah mun khempeuh ah India gam sungah kingah hi. Kawlpi, Tedim cih kim zong pen hih company a lutte kikhaksuk thei hi. Awle, hih zatui deih a ahih kei leh hih SHPL company ah a lut nuam na hih leh hih a tunga phone number ka koih ah hong ho inla, a lut nuam lo zatui hoihna cih khawng a thei nuam mawkmawk na hih leh ken tua dan pen hong gen man nawn lo ding, tua ka gen ciang hi ziau in ah. Hih SHPL ah lut nuam ing, member lut nuam ing na cih leh sum bei lo, ken a khong a vai khempeuh tavuan hong la ding, nang van khat hihte na lei ciangin ah khat a ngah beh ding, khat na lei ciang khat ngah beh ding, tua dan sai koimah om lo ahih manin ah hih SHPL company in tua danin na sem hi. A lut nuam taktakte bekin hong ho unla, tua ahih kei leh a hong dong nuam mawkmawk khong na hih uh leh pen ken hun ngah lo hi ing cih zong a thakin ah hong gen nuam pah ing ei maw. In gamdang limlim pen a tam tham pian ahih kei leh kikhak lo phot hi. A yang, a lawm pianin a deih na om uh leh hong contact vua leh maw.